Сгәы дахәаӡеит Хоџьанду, инхара, имазара ҩн ду, ишҭа, ибора, ица ду, нас изыхьӡымхарызеи ауаҩ ду? Иԥсаса ҵәҩа рымам, ишьамаҟа рзыԥхьаӡом, иршьуеит, ирфоит, инҵәаӡом, қьаф иуеит, акгьы иуӡом. Аҳәсеибацәа цәирҳәит, ахацәақәа ижьахьеит, реиҳараҩык ирҵәахеит, иаанхазгьы иршәахьеит. Дара-дара еичырчуеит, насгьы дара цәибарҳәҳәоит, рнапы рлымҳа ҿибарцәоит, егьышнеиуа ихьибарҵәоит, дара реисра далаччоит. Рыԥсхәы рсабшахә далачоит, рынҵәара деигәырӷьоит, ажәҩан ахь далақәлоит. Быжьҩык аԥацәа иара имоуп. Арҳәреи аӷьычреи урҭ ирылоуп, аҩышьала иара иеиԥшуп, еиҵбгьы еиҳабгьы инеибеиԥшуп. Рхы азакәанқәа дара иаԥырҵоит, аҽан, ауахьад дара ианырҵоит, кыр рмазкәа иҵыхәтәа ԥырҵәоит, дрыцҳаршьаӡом, ихы хырҵәоит. Абас ауп ишыҟоу иԥацәа, иаргьы деицәоуп ихаҭа, уажәы ирацәоуп иԥхасҭа, иахымӡаша иҵыхәтәа. Димац баша ихахьтә анцәа, уа идгылоуп ашацәа, иахырхихьаз азы ауаа рцәа, зегь иԥигалт иԥсаҭа. Ихьзеи, мшәан, Хоџьанду, илалазаап азҩа ду, инарҵәазаап иҭаацәа ду, иқәӡазаап ирахә, иԥсаса аҩнра ду. Сгәы далсит Хоџьанду, гәымбыл џьбара сыуаҩ ду, дыҟам шиҳәаз анцәа ду, далеимыжьи амца ду.